Dear friend, puilano Technical Official YouTube channel o norokno haino hai lamsogo. My dear friends song, norokni bagwi tini ang haino hai video tubui phaiphiyokha. Tinini o video belai kheno interesting nangnai norokni bagwi tei belai kheno nainani bagwi ekdom super hit wngnai norokni bagwi. Hingkhe friends song, norok o video no full watch khe naidi tei video no skip ta khaidi. Norok video no skip khaikha hwnkhe friends song norok ekdom puilani simi paithak jora naithok naithok jeto tongmarokno norok mungsa phano norok nukya wngwi thangnai. Hingkhe friends song, ang tini norokni bagwi video tubui phaimani hingkhe chwng o channel ni bisingtwi kwbangmano chwng nailaikha ba khwnalaikha, hai diba? Tamo hingkhe bwrwirok bwsai khibwi kharphu, chwlarok khai bihik khibwi, sorry, bihik khibwi kharphu. Omtwirok mangno norok o channel ni bisingo nainani, khwnanani selai baikhna, hai diba? Hingkhe phaidi, chwng waisa wuisu sudu hamya kokrokno simi khwnama bai bo wngya, hai diba, friends song? Hingkhe phaidi chwng waisa wuisu tongthokmung. Omtwirokno bo kisisa chini sak sorirok kisa jangri jangna twi khe chini sak sorirok tei kisa swk mus nangna twi khe phaidi. Ang tini norokni bagwi video tubui phaikha. Tini bomo hai video tubui phaikha hinkhe norok to sai manbaikhna puila ani video ni thumbnail tei video ni title rogo nugwi no norok sai manbaikhna. Hinkhe phaidi, ang tini norokni bagwi video tubui phaimani hinkhe chini bukhuk vlogger Bai Tripti Debbarmani mwsamungrokno se tini chwng o video ni bisingtwi chwng nailainai. Norok bono kaham khe sinio, hai diba, bo khoroksa bwrwirokni bisingo top vlogger. Norok bini vlog rokno naina, hoito nukna, tei sawi manbaina. Hai phano ang tini bini kisisa mwsamungrokno ang tubui phaikha, tini o video ni bisingtwi norokno phunuknani bagwi. Ang norokno puila o sakha, friends song, chwng buini khalaimani, buini podre pod wnglaimani, buini twma bo twma bo wnglaimani simi chwng khwnanani selekha, hai diba? Hingkhe chwng mwsamung ni rokno bo kisisa chwng nailaiya ta, hai diba? Chini bwkharok uana chinta ta kisa swk dur wngno, bwkharogo podre pod je chini uansugwi tongmarok, omorokno chwng hakchal da khlai mano. Phaidi chwng chini bukhuk vlogger Bai Triptini mwsamungni phasingo se chwng tabuk phaidi puila video no play khai rinai. Okay, norok nai tongdi o video no puilani simi paithak jora. Hingkhe phaidi chwng tabuk puilano bini mwsamung no nailainai. Bo tabuk mwsanai twisa rukungtwi Kormoti gola kheterwi thango hwnmani o rwchapmungno bo tabuk mwsai phunuknai. Hingkhe friends song norok nai tongdi, norok nukkhuna bo tabuk o rwchapmungno bo tabuk dance riwi tongo. Rwchapmung kokthai wngkha twisa rukungtwi Kormoti gola kheterwi thango hwnmani bo o rwchapmungno twiwi bo tabuk dance riwi tongo. Norok nai tongdi, bwswk naithok norok nai tongdi. Belaino super na. Norok nukbaikhna friends song, bo o twisa rukungtwi Kormoti gola kheterwi thangmani o rwchapmungno bo tabuk dance riwi tongo rignai kanwi. Phiyaba ang o video ni bising sana muchungo, norok o mwsamung rokno twiwi kebo bwkharok udru mutru rok ta wngbai jabaidi. Norok baksa baksa ano kha kaui tongmano, omo ba buino teibo se chwla sikla bwrwi sikla rok bwkha haptung ba teibo ubur jabur wngthung hwnwi se boba tabuk khe amtwi video rok swnamwi tubui phaisio hwnwi phano norok kha kaui tongmano. Please omo ya. Ang norokno puila o saka, buini khalaimani, buini manjaklaimani, buini tonglaimarok simi khwnanani akai suka he diba o channel o. Hwnkhe aboni bagwino ang tini norokno waisa wuisu bwkha tongthoknani bagwi se tini ang Bai Tripti ni mwsamungno ang norokni bagwi tubui phaio. Hakhe norok naidi bini mwsamungrokno. Norok nana naithokjakha, gothokjakha, norok o video ni comment box o comment khainani ta pokbaijadi, friends o. Hinkhe phaidi omo paikha, phaidi teibo next o chwng thalainai. Tei kaisa bini mwsamungno phaidi chwng tabuk nailainai. Omo hinkhe Barsat ni rwchapmung, Barsa Pwka hwnmani o rwchapmungno bo tabuk mwsawi tongo, norok naibaidi. Na naithoka, o rwchapmung rok bai mida milikha, norok ano comment box o comment khainani ta pokbaijadi. Omo hwnkhe Barsat ni gan, hinkhe friends rok norok ano baksa uansugwi tongmano, tamo rwchapmung khai thepaya hinwi. Hinkhe norok bo saimana, Hindi music ba Hindi song rokno use khaikha hinkhe chwng channel o copyright strike rijago, aboni bagwi ang o rwchapmungno ang remove khaima khibkha. Hwnkhe ang norokno puilano ganni kokthai sarikha, omo hwnkhe bo Barsat ni ganni tongo title song Barsa Pwka hwnmani, oboni rwchapmungno twiwi bo tabuk mwsawi tongo. Hinkhe omo bo norokno ang sanani muchungo, norok bini mwsamungno norok na naithokjak baikha ba gothokjak baikha, norok o video ni comment box o comment khainani ta pokbaijadi, friends song. Hinkhe norokno kisa kwbang khai phunuk tongni grabano. Bo tabuk Barsat ni o rwchapmungno twi bo mwsawi tongo. Hinkhe o video ni bisingtwino ang chini mwsamung, rwchapmung twiwi nwng vlog khai tong phano, o bui khwnama hai kharwi thangkha pho, omtwi rok le khobodar ta wngjabadi. Khwlaidi, kok kwrwi omo hai khe khwlaidi. Karon hinkhe jotono tabuk rang puisani bagwino jotono joto pare jan jani brand no twiwi ha jan jani uansukmungno twi khwlalai tongo. Hinkhe khwlai phano jehetu bui bai sajakya twi wngna twi khe khwlaidi. Tei kaisa kok ang sanani muchungo, chini bai Nilima hai ekdom ri thore thore twiwi, ri bara bara khe kanwi, omtwi rok khlaiwi kun dino phano ta mwsa di, tei omtwi rok khe vlog rok ta khai di. Nini omo hai rok khai nwng je mwsamani ba vlog khaimani omo hai belai cholio, obono kebo hamya hinmaya, tei kebo kharap hinmaya. Hai diba friends o? Hwnkhe norok nukhuna bini mwsamung rok. Ang teisa haino hai teisa gani kokthai sai rwphibano, bo tabuk Barsat ni o rwchapmungno twiwi bo tabuk dance rwui tongo. Barsat ni title song. Hwnkhe ang copyright rok rwjakgani hwnwi ang bini aroni o rwchapmungno ang remove khai ma sika. Aboni bagwi ang rwchapmungno thepaliya o jagao. Norok na naithokjakha ba chachajakha, norok o video ni comment box o swinani ta pokbaijadi ani friends song. Hwnkhe phaidi chwng paithago tei kaisa next bini mwsamungno chwng naiwi o video no chwng thuklubui rilai sinai. Hwnkhe phaidi tei kaisa next bini mwsamungno chwng tabuk nailainai. Hwnkhe phaidi chwng tabuk paithakni bini mwsamungno nailainai. Omo hwnkhe rwchapmungni kokthai wngkha Hindi no, Dil ki safar bachi bachi ki chalna mani. Omo rwchapnai hwnkhe Udit Narayan. Hwnkhe bo tabuk, obono tabuk chwngno mwsai phunuknai. Norok naidi. Rwchapmungni kokthai ang teisa saphinai, Dil ki safar bachi bachi ki chalna. O rwchapmung. Hwnkhe norok friends song norok na naithokjakbai khe sabaigadi. Norok tongmano naithokjakha hinkhe, chajakha hinkhe norok ani o video ni comment box o comment khainani ta pokdi. Hinkhe omo hwnkhe Dil ki safar bachi bachi ki chalna mani rwchapmung, bo tabuk o rwchapmungno twiwi dance rwui tongo, dance. Norok nukbai khna ani friends song, naidi. Omo hwnkhe Dil ki safar bachi bachi ki chalna, Udit Narayan ni rwchapmung. Bo rwchapmungno tabuk dance rwui tongo. Norok bini rwchapmungno naithokjakha hinkhe, chajakha hinkhe o video ni comment box o comment khaibainani ta pokdi friends song. Hinkhe ani friends song norok o video no naiwi bahai ma tonglaijakha, nokni bwkharok da swrangkha tei to tongthokha. Norok o video ni comment box o comment khainani ta pokbaijadi friends song. Ang norokno puila o no sakha, waisa wuisu bo bwkharokno tongthok rwna nango, hai diba sorirokno jangri rwnani nango. Oboni bagwi se ang tini chini bukhuk Tripti ni bini mwsamungno ang norokni bagwi tubui phaio. Hinkhe baksa baksa hoito comment hamyarok swilai mano. O rwchapmung tei mwsamungrok twi phaimarok omo ba teibo se hamyani pokhe se thang bla hinwi. Please omo ya. Ang norokno puila o no sakha, buini khalaimani, buini tonglaimani, khoklaimani obono simi no naina ba, hai diba? Hwnkhe waisa wuisu omtwi rokno bo norokno phunuknani bagwi tei norokni sak sorirokno kisa interesting khlainani bagwi se ang tini o video no norokni bagwi tubui phaio. Hinkhe chini bukhuk bai Tripti no sana muchungo, nwng bo teibo kaham kaham khe dance swnamwi tubudi. Nini video rokno chwng chini channel ni bisingtwi rogo chwng kwbangma no awai khainai, hai diba? Phiyaba nwng uansugwi tongsai mano, ani content twi swnam chakha. Bini content kwrwi swnam manya, omok somok podre podrok hinwi sai tongmano. Please omo ya. Nini bo kaisa chini channel ni bisingtwi kaisa phirjak ya diba? Teibo nini bo develop wngnai oboni bagwi se. Hinkhe amswk no wngsitung tinini video, takhuk tei bukhuk tei ani friends song. Norok o video no puila ni simi paithak jora naitongmani bagwi norokno belai belai no hambai. Tei kwtal video norok bai haino hai malai phinai, omo hai video rok ang teibo update tubui phainai norokni bagwi. Hinkhe tini video amswk no wngsitung, jotono no hambai, jotono kaham kwrwng tongbaijadi, Tiprasa ayuk lokthung. Thangkhe do, bye bye.